Ísraelsher undirbýr innrás í Líbanon. Markmiðið er sagt vera að tryggja öryggi íbúa þorpa og bæja nyrst í Ísrael. Bandaríkjaforseti segir nauðsynlegt að koma í veg fyrir allsherjarstríð í Miðausturlöndum. Góður gangur var í viðræðum Eflingar og samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu í dag og hittast deilendur á ný í fyrramálið. Formaður Eflingar segir hugmyndir og tillögur hafa gengið á milli og með sama gangi gætu samningar tekist. Vegamálastjóri segir pattstöðu í Ölfusárbrúarverkefninu afar óheppilega og hefur lagt fram áætlun sem sýnir fram á sjálfbærni þess. Mikilvægast er að hlusta á grasrót kennara segir menntamálaráðherra og telur stækkandi hóp barna með erlendan bakgrunn þurfa sérstaka athygli. Nýtt samræmt námsmat var kynnt í dag. Bráðnandi sífreri í Alaska veldur því að flytja verður heilu frumbyggjaþorpin úr stað. Flutningur á einu slíku er langt kominn. Komið sæl. Ísraelsher undirbýr innrás í Líbanon. Stóru svæði við landamærin hefur verið lokað og þá orðið yfirlýst hernaðarsvæði. Mikil herafli hefur verið fluttur að landamærinu síðustu daga. Yfir 100.000 eru á vergangi í Líbanon eftir árásir undanfarinna vikna. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir heilbrigðiskerfi Líbanons sprungið og óttast sjúkdómafaraldur meðal flóttamanna. Að sögn ísraelskra stjórnvalda verður innrásin ekki stórfelld, heldur takmörkuð við syðsta hluta Líbanons. Ani omer kan le anshe miluim vel anshe sadir. Kol ma she tzarich la'asot na'ase. Ha'matara shelanu ze la'achzir et toshvei ha'tzafon lebateim. Avur achzarat toshvei ha'tzafon lebateim shelahem, anachnu nihye mukhanim la'asot כל מאמץ. זו המשימה שלכם, זו המשימה של צה"ל, וזה מה שנעשה, ונפעיל את כל מה שצריך. את הכוחות שלכם, כוחות אחרים, מהאוויר, מהים, וגם מהיבשה. Róbert, hver hafa viðbrögðin verið við þessum fréttum af yfirvofandi innrás? Það má segja að þau hafi verið nokkuð fyrirsjáanleg. Ráðamenn allan heim krefjast þess að Ísrael ráðist bara alls ekki inn í Líbanon. Og mörg ríki eru líka byrjuð að undirbúa brottflutning sinna ríkisborgara frá Líbanon eftir þessar fregnir sérstaklega. Þjóðverjar ákvöðu dag að senda herflugvélar eftir starfsmönnum í sínu sendiráði í Beirút. Bandaríska sendiráðið tekur á móti bandaríkjamönnum og aðstoðar þá og Bretar eru búin að greina frá því að þeir séu byrjar að undirbúa brottflutning sinna ríkisborgara. Og viðbrögð sitjandi leiðtoga Hezbollah er á þá leið að hann segir hreyfinguna tilbúna fyrir árásina og henni verið mætt af fullri hörku. Og Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hann birti ávarp í dag á samfélagsmiðlum þar sem að tala til írönsku þjóðarinnar. Hann sagði meðal annars að það var ekkert svæði á Miðausturlöndum utan seilingar Ísraelshers til þess að verja þjóð sína. Og hann reyndi að telja írönsku þjóðinni trú um að Ísrael standi með henni. En við skulum sjá hvað Netanyahu hafði meira að segja og viðbrögð Bandaríkjaforseta við fregnum af yfirvofandi innrás. From Qom to Isfahan, from Shiraz to Tabriz, there are tens of millions of good and decent people with thousands of years of history behind them and a brilliant future ahead of them. Don't let a small group of fanatic theocrats crush your hopes and your dreams. You deserve better. Your children deserve better. The entire world deserves better. Can an all-out war in the Middle East be avoided? It has to be. We really have to avoid it. We've already taken precautions relative to our embassies and personnel who want to leave. But we're not there yet, but we're working like hell with the French and many others to see if we're good. En Róbert, Bandaríkin hafa nú í gegnum tíðina náð að stilla til friðar milli Ísraels og Araparíkjana. Þráttir eru ítrekkaðar óskir út á við. Hvers vegna tekst þeim ekki að grípa ég fast inn í núna? Einmitt, þessu veltaðalust margi fyrir sér núna. Biden sagði líka við blaðamenn í dag að hann vil ekki sjá innrás í Líbanon og að stríðandi fylkingar leggi niður vopn. Og Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjana, hann segist líka vera þrýst á Ísraelsstjórnum vopnahlé bæði í Líbanon og á Gaza.
Svo er þetta lítið þannig á að þessi orð séu frekar innantóm þegar Bandaríkjastjórn er ítrekað að færa Ísraels her vopn til þess að standi þessum hernaðaraðgerðum. En þetta lítur ekkert sérstaklega vel út fyrir Bandaríkjastjórn út á við. Við töluðum við Þóri Jónsson Hraundal, lektor í Mið-Austurlandafræðum við Háskóla Íslands, um það hvort Netanyahu sé einfaldlega hættur að hlusta á Biden. Nei, þetta er orðið hálf vandræðilegt af því að Bandaríkjamenn eru búin að vinna í því núna í síðastliðið ár að hvetja Ísraelsmenn til að gera hitt og þetta til að koma matinn í Gaza til þess að fara, hvað maður að segja, mígra í aðgerðu, gera hlutina öðruvísi og þeir svona, jú, segja, þeir kannski janka en svo gera þeir hlutina bara eftir sínu höfði þegar hólminn komið þannig, jú, þetta er orðið svona hálf eða ekki hálf, þetta er mjög vandræðilegt og það er augljóst að Netanyahu þó hann kannski kynki kolli í Hvítahúsinu þá fer hann algjörlega eftir eigin höfði þegar óvígvöldin er komið. Og þá snúum okkur öðru. Skriður er komin á viðræður í kjara til Eflingar og Samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu. En Efling hafði sagt að ef ekki kæmi fram raunhæfar tillögur til úrbóta í mönnun á hjúkrunarheimilum, á fundi hjá ríkissáttasemjara í dag, yrði verkfallsboðun undirbúin. Fundi í deilunni var frestað á sjötta tímanum til morguns. Deilan snýst í grunninn ekki kaup og kjör, heldur mönnun. Solveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar segir að hugmyndir og tillögur hafi gengið milli deilenda í dag og skriður sé á viðræðunum. Þetta þýðir það að þær hugmyndir sem að hafa farið á milli eru þess eðlis að við teljum að við eigum að gefa þessu samtali í það minnsta morgundaginn í þeirri von að við getum komist á ásættanlegan jafnvel mjög góðan stað. Það er auðvitað erfitt að spá fyrir framtíðina þó hún sé á morgun. Finnst þið líklegt að séu jafnvel að tala um að ná saman á morgun? Það er auðvitað margt sem á eftir að ræða en ef að það samtal sem átti sér stað í dag skilar árangri á morgun þá eru þau önnur atriði sem út af standa þess eðlis að það verður ekki erfitt til ég að ganga frá þeim. En ég ætla samt ekki að þykjast vera of jákvæðu bjartsinn akkurat núna vegna þess að við vitum einmitt ekki hvað gerist á morgun. Og fleira þessu tengt vegna þess að það eru talsvert fleiri kjaradeilur á borði ríkissáttasemjara í dag. Haukur Hólm, fréttamaður, hann kynnti sér þær. Auk ýmissa verkefna sem unnin eru undir verkstjórn ríkissáttasemjara er alls 17 mál á borði embættisins og spanna þau vítt svið atvinnulífsins. Það er kjaradeila Læknafélags Íslands við ríkið, fagfélagan og Samtaka atvinnulífsins vegna starfsmanna hjá Landsneti, síðan er stéttarfélagi Afl vegna hjúkrunarheimilisins Skjólgarðs á Höfn fyrir hönd ófaglærðs starfsfólks. Deila raðinaðarsambandsins vegna gagnavers Vörn Global er á borði ríkissáttasemjara sem á deila skipstjórnarmanna á SA vegna millilandaskipa og einni deila vélstjóra og málmtæknimanna vegna breiðaferðaferðunar Baldurs. Þar er einni kjara deila flugumsjónarmanna á SA vegna Icelandair sem á mál SA og vélstjóra og málmtæknimanna vegna laxeldis fyrirtækja og tengdra greina sem og mál Hlífar í Hafnarfirði og Sambands íslenska sveitarfélaga og sömuleiðis. Ágreiningur Tannlæknafélags Íslands og Félags Tanntækna og Aðstofafólks Tannlækna er einnig til meðferðar hjá ríkissáttasemjara líkt og Sameykis og Strætó. Sveitarfélögin og Kennarasambandið er með ágreining sinn hjá embættinu líkt og Félag prófessora og Íslenska ríkið og fleiri menntastéttir því framhaldsskólakennarar og ríkið lúta einnig verkstjórn ríkissáttasemjara í sinni deilum. Það gerir líka Samhengi og félagsbústæðir og Efling og sveitafélögin og svo auðvitað Efling og Samtök fyrirtæki velferðarþjónustu sem áður hefur verið minnst á. Vegfarandinn sem lést í umferðarslysi á Sæbraut aðfaranótt sunnudagsins var kona á fertugsaldri. Ekki var á hana á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar í Reykjavík skömmu eftir miðnætti. Skilti við þjóðveginn nærri Helliseyði sem sýnir fjölda banaslys á árinu var uppfært í dag með tölunni 13. Ekki hafa fleiri látist í umferðarslysum hér á landi frá árinu 2018 þegar þeir voru 15 talsins alls. Vegamálastjóri segir að var óheppilegt að pattstaða sé komin upp við smíði nýrar Ölfursárbrúar og að hún tefjist enn frekar því framkvæmdin sé gríðarlega mikilvæg fyrir fjölda fólks. Vegagerðin hefur lagt fram áætlun sem sýnir fram á sjálfbærniverkefnisins. Brúarsmíðin er í uppnámi vegna skilyrðis að hún eigi að vera fjármögnu með veggjöldum.
Morgunblaði greindi frá því í dag að innviðaráðuneytið og fjármálaráðuneytið hefðu óskað eftir fundi í umhverfis- og samgöngunefnd og fjárlaganefnd vegna þessara pattstöðu. Við erum mjög áhugasum það að þetta má leysist. Þetta er verkefni sem var gríðarlega mikilvægt. Skiptir bara höfumáli fyrir, ég tala nú ekki Árborg og bara Suðurlands undirlendið allt og alla þá byggð sem þar er. Undirbúningur átti að hefjast nú í haust eftir að tilboðu barst í hönnun og byggingu brúarinnar í mars síðastliðnum. Hins vegar hefur enn ekki tekist að undirrita samningana vegna efasemda að veggjöld geti staðið undir kostnaði við brúna. Áætlaður kostnaður í dag er 15,3 miljardar. Er þetta óheppileg staða? Þetta er óheppileg staða, já, það verður að segjast eins og er. Það er ekkit launungamál. Hún segir vegagerðina reyna hvað hún geti til að liðka fyrir verkefninu. Og höfum meðal annars sett fram viðskipta áætlun sem að við teljum að sýni fram á það að verkefni sé sjálfbært. Svo er bara spurning hvernig menn meta áhættuna. Það er ekkert áhættulaust sem er inn í framtíðina. Höfum ekki enn komið fyrir samgöngunum til dæmis sem myndum vilja gera það einhverjum tímapunkti þegar það hendar. Vegagerðin sé í stöðugu samtali við ráðuneytinu næstu skref en að staðan nú sé fyrst og fremst bið. Auðvitað eru bara margir í starthólunum þannig að það er auðvitað óþægilegt. Eru peningar að fara í sóginn? Ekki enn sem komið er allavega hana. Ég held að við séum nú svona réttum yfir línuna með það en þetta er auðvitað mjög óheppilegt. Grípa þarf stækkandi hóp grunn- og leikskólabarna sem hafa ólíkan tungumála og menningarbakgrunn, sagði mennta- og barnamálaráðherra á menntaþingi sem haldið var í dag. Ný tegund samræmdra prófa var kynnt. Mennta- og barnamálaráðherra lagði fram drög að annari aðgerðar áætlun í menntastefnu stjórnvalda. Slæmur árangur íslenskra grunnskólanema í PISA-könnuninni sem kynnt var í lok síðasta árs setti sitt mark á umræður. Þar fengu íslensk skólabörn næst fæstu stigin í Evrópu. 40% 15 ára nemenda hafa til dæmis ekki grunnhæfni í leskilningi. Við verðum að mæta þessu og hlusta á grasrótkennara og það er hlusta á fólk sem er að vinna dag frá degi í íslensku menntakerfi. Það er það sem við erum að gera hér og viljum að aðgerðir næstu ára sem er verið að ramma inn núna mæti því og þess vegna erum við hér með hátt í 1000 manns til þess að ræða þær. Ásmundur Einar segir einn hóp frekar en annan þurfa á mikilli athygli að halda. Frá 2008 til 2023 jókst hlutfall barna með erlendan bakgrunn í leikskólum úr 19 í 27% og úr 16 í 29% í grunnskólum. Hlutfall fyrstu kynslóðar innflytjenda sem starf var í leikskólum 2016 til 2022 hefur einnig aukist. 2016 var það mest 43% en árið 2022 var það orðið 88% sum staðar. Við þurfum að mæta þessum stórekna fjölda barna með erlendan tungumál og menningabakgrunn sem hefur margfaldast í íslensku samfélagi á mjög skömmum tíma. Öll tölfræði sýnir okkur við erum ekki að grípa þau, þannig að aðgerðina þurfa ná að grípa þann hóp. Ekki síst þá var nýtt samræmt námsmat kynnt og tekur það við af samræmdu prófunum sem hætt var með fyrir tveimur árum. Innleitt verða stöðluð, stöðu og framvindu próf sem verða lögð oftar en einu sinni fyrir yfir námstíman og verða einstaklingsbundnari. Frumvarp þess efnis liggur fyrir Alþingi. Framkvæmdum er lokið við annan áfanga vegarins Dynjandisheiði. Samgöngur á Vestfjörðum hafa stórbatnað en bæjarráð Ísafjörðar segir grátlegt að sjá tæplega 7 km malarveg standa eftir. Til að komast milli sunnanverðar á norðanverðar Vestfjörðar þarf að keyra við Dynjandisheiðina. Hún hefur löngu verið farartálmi, snjóþung og illfær sérstaklega á veturna en nú er komin nýr vegur með bundnu slitlagi nánast alla leið. Áður en Dýrafjarðargöngin opnuðu árið 2019 var vesturleiðin milli Patreksfjarðar og Ísafjarðar engangu fær á sumrin. Göngin styttu leiðina talsvert en á veturna var enn erfitt að komast á milli. Það er búið að vera núna 3 ár sem var svona tilraunastarfsemi að reyna að halda þessu opnu en núna er búið að bjóða út til lengri tíma með vörubíl, vokstur hérna yfir og vonandi gengur þetta betur. Vegurinn yfir háheiðina er nú með bundnu slitlagi, upphækkaður og komin eru vegrið á verstu kaflana. Það er náttúrulega orðið, þetta er náttúrulega eitt þjónustu og atvinnusvæði fólk fer mikið hérna á milli.
Eftir stendur þó 6,5 kílómetra langur kafli, þriðji og síðasti áfangi framkvæmdanna við Dynjandisheiði sem ekki hefur verið boðin út. Ekki liggur fyrir fjármögnun verkefnisins og bæjarráð Ísafjarðarbæjar segir í fundargerð grátlegt að sjá þennan stubb standa eftir á þessari miklu samgöngu framkvæmd. Og það er náttúrulega hérna síðasti kafli niður í Dynjandisvoginn. Það er náttúrulega snjóflóð hætta og svoleiðis sem að kannski minkar ef að þeir eru búið að taka meiri skeringar og færa veginn í burtu frá hlíðinni. Útlit er fyrir að flytja þurfi 30 frumbyggjaþorp úr stað vegna jarðsigs af völdum loftslagsbreytinga. Flutningur eins þeirra hófst fyrir 5 árum og er langt kominn. I'd want to invite someone that doesn't believe in the global warming and I want them to see it for their eyes. Þetta er þorpið Newtok í vestur Alaska eða það sem eftir er af því. Áin Ninglik hefur tekið til sín sífellt meira af landi með hjálp aukinna hlýinda og storma. And when you look down in there you can kind of start seeing the mud fall apart and then you can see it dripping, that's the permafrost melting. Hús og innviðir hafa þegar skemmst. Því hófst fyrir 5 árum flutningur þorpsins Newtok á nýjan stað. Nýja þorpið heitir Mertarvík og 6 kilometrum sunnar. There's people that don't want to leave, but at the same time we have to leave because it's not a place to live anymore. Tom og fjölskylda hans hafa komið sér ágætlega fyrir í Mertarvík, en það þó ekki alveg eins. I just feel like the community is not how it used to be, like together, like that togetherness we used to have back in the day when we all lived in the same community. Flutningnum á þorpinu á að vera lokið endanlega eftir 2 ár. Flutningur á 3 þorpum til viðbótar er í undirbúningi. Talið er að yfir 30 frumbyggjaþorp í Alaska verði fyrir tjóni á innviðum vegna flóða og bráðnandi sífrera og þurfið þar með flutning. And you know, it's just what we have to do to adapt, you know, either relocate farther back or go to solid ground. Samvinnuhugsjónin lifir góðu lífi á Fáskrúðsfirði og segja má að bæjarbúar í útgerðina á staðnum. Stjórnarformaður Kaupfélagsins fagnar frumvarpi sem má að fyrirbyggja að slík félög séu leyst upp fyrir skjótfengin gróða. Á fristihúsi loðnuvinnslunar á Fáskrúðsfirði hangir merki sambands íslenskra samvinnufélaga. Eftir að sambandið féll björguðu heimamenn því af haugunum og settu upp aftur. Á Fáskrúðsfirði er nefnilega starfandi Kaupfélag Fáskrúðsfirðinga. Loðnuvinnslan er verðmætasta eign kaupfélagsins og þar verða peningarnir til. Við hittum Stein Jónasson, stjórnarformann kaupfélagsins og hann sýndi okkur húsið Tanga þar sem starfsemin hófst. Nú á kaupfélagið mikla eign, 84% hlut í loðnuvinnslunum sem er margra milljarða króna virði. Langar mönnum ekkit að leysa þetta út bara og eignar svolítið pening? Nei, allavega ekki þeir sem eru í kaupfélagið í dag. Ég held að ef að það er gert, þá myndi margt gerast hér sem er ekki gott. Kaupfélagið er í eigu rúmlega 350 félagsmanna á Fáskrúðsfirði sem er helmingur bæjarbúa. Allir sem hafa búið í firðinum undanfarin 2 ár geta gengið í kaupfélagið. Það fær hlut þegar loðnuvinnslan hagnast og greiðir í stofnsjóð nokkra 10.000 inn á hvern félagsmann. Annars er ágóði notaður fyrir samfélagið, félagasamtök og stofnanir njóta góðs af og nýverið voru keyptu rúm á hjúkrunarheimilið til að mynda. Á Alþingi liggur frumvarp varnir gegn því að samvinnufélögum sé breytt og líka gegn stórkostlegum útgreiðslum úr stofnsjóði. Ekki megi lengur breyta stofnfé í hlutafé til að koma verðmætum beint í vasa félagsmanna. Steinn fagnar því að verja eigi samvinnufélögin og vill ekki til þess hugsa að kaupfélagið verði yfirtekið. Á meðan að við eigum það, þá er það hér. Allir fjármunum fyrirtækisins sem verða til, verða hér. Þeim er ástafa hér og í góð verkefni og við erum að viðhalda eignum, við erum að viðhalda skipum, en af því að við erum með allt fjármagnir hér, milli handana, þá getum við þetta svona. Peningurinn okkar er hér. Bandaríski tónlistarmaðurinn og leikarinn Chris Christopherson lést í gær 88 ára að aldri.
Kristoffersson var goðsögn í country tónlist en lék líka í nokkrum kvikmyndum. Svo þekktasta er líklega Star is Born, þar sem hann lék á móti Barbaru Streisand. Hann hlaut fjölda verðlauna á löngum ferli, meðal annars Golden Globe og Grammy verðlaun. Kristoffersson hélt tónleika hér í nokkur skipti, meðal annars á Hótel Íslandi árið 1993. Þar flutti hann meðal annars lag sitt For the Good Times. Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi í kvöldsins? Við ætlum að fjalla öryggi á byggingasvæðum, bæði innan þeirra og utan. Vinnuslysum hefur fjölgað og svo var líka orðið slys í grenndu byggingasvæði. Á höfuðborgarsvæðunum þá skiptir þeim hundruðum og sum þeirra í þéttum hverfum, jafnvel í grenndu skóla og þess háttar og við ætlum að kanna hvernig þið gengið úr skuggum og rétt að tryggja öryggi bæði vinnumanna og vegfaranda. Svo kynnust við Leir leikhúsi sem nýjasta hugafóstur Helgu Arnalds brúðugerðarkonu. Takk fyrir þetta Bergsteinn, við missum ekki af því. Við lítum núna til veðurs. Í kvöld og í nótt fer að blása úr suðvestri og það þykknar upp. Á morgun er útlit fyrir suðvestan kalda eða stinningskalda með súld eða dálítilli rigningu víðast hvar, þó ætti að vera þurrt austan til á landinu. Hlýrri loftmassi berst yfir og hiti víða á bilinu 5-10 stig. En það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Víkingur sá til þess með marki á síðustu stundu að baráttunum Íslandsmeistaratitil karla í fótbolta áfram æsi spennandi. Það var hart barist í Madridarslag Real og Atletico í spænska fótboltanum. Og grænlenska knattspyrnusambandið vinnur hart að því að fá inngöngu í álfu samband Ameríku og fá þann með keppnisrétt í undankeppnum stórmóta. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fléttir. Og það var helst í þessum fréttatíma. Að Ísraels er undirbýr innrás í Líbanon, markmiðið sagt vera að tryggja öryggi íbúa þorpa og bæja nyrst Ísrael. Bandaríkja forseti segir nauðsynlegt að koma í veg fyrir allsherjar stríð í Miðausturlöndum. Góður gangur var í viðræðum Eflingar og Samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu í dag og hittast deilendur á ný í fyrramálið. Formaður Eflingar segir hugmyndir og tillögur hafa gengið á milli og með sama gangi gætu samningar tekist. Vegamálastjóri sýr pattstöði í Ölfursárbrúarverkefninu afar óheppilega og hefur lagt fram áætlun sem sýnir fram á sjálfbærni þess. Mikilvægast að hlusta á grasrót kennara sýnir menntamálaráðherra og telur stækkandi hóp barna með erlenda bakgrunn þurfa sérstaka athygli. Nýtt samræmt námsmat var kynnt í dag. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljós. Næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og svo má alltaf senda okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofunni segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.